Chéad is meise Clíona agus tá meise glóir libh faoi na chéadfa. Inniu bu me díriú an ghearú cin, sin Blas. Úsagin me dear? Johnny la rudaí a bhlasú. Tá teangaí a bhla tí was stayed an bhel. Úsagin me dear Johnny la lúirt agus la chomh. A inniu bu me díriú rudaí a bhlasú. Ón teangaí a bhel a hagan an Blas. Blas atá. Lo, no, Blas atá jazz. Blas atá millish. No Blas atá gay. No Blas atá che costal leis an choirí a ré. Bhí choirí agam sit an gine a ré. Agus bhí Blas Inta chéad. Bhí má hangaí ar híní. An sin dí má uachtar áte don bhfuil seag. Bhí Blas millish agus fuair. Bhfuil dúlagah sé an uachtar áte. Blas an mid bíanna agus teohanna éagsúile aithne le. Agus tá Blas an a difriúil ar aithne le cheannachú. Tá codjón agus tá dúil mhór a ganniontu. Agus tá codjón agus níall mar an dúil a ganniontu. A tá aithne difriúil agus tá sin a gheart. Mise mar hampla. Tá dúil mhór agam sa Blas atá sú áraiste. Blas jazz millish. A níall mar an dúil agam sa Blas atá yogurt. Ní hílam go bhfuil mar an de Blas ar. Tá sí start réalt. Chéad na Blasanna a bhfuil dúlagah seantú. Agus chéad na Blasanna nach bhfuil dúlagah bhain tú. Chéadfa na hanmhaige. Íchan siad sin bíanna atá go heile agus go thomla an difriúil. Seo an gine a bhéigh má heach an áirt. Bhfuil sibh sé geirí chuid dá bhláisiú. Ní híle mé. Agus chéadfa an fér a íchan an bhá sa fuairt. Bhfuil sibh geirí rudba go bhláisiú. Ní híle mé a hanadid. Tá bías a gan héin óganne, agus tá muid cleartaige leis an bhíasin agus leis na Blasanna sin. A an rud is táhairtaí ná go níosamid bia atá sláintiúil agus fálan don chur agus don intín. Rudaí ar nós táithí agus glosarí. Cuideann siad seolainn a bheith léidir agus le fuas agus ferbairt. Mar sin, Jennifer cinse go sibh ihe neart táithí agus glosarí agus fásta ná bíomh gladamh. Bíanna agus teohanna éagsúile a bhláisiú. Agus foiigí má chéad na Blasanna a bhfuil dúlagah bhain tú agus chéad na Blasanna nach bhfuil dúlagah bhain tú.